والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай деша долийна жайна дара. Жайни цӀе الشرح والإبانة على أصول السنة والديانة аьлла долу жайна дара вай. Иза тӀера хабар урок йира вай. Тахана, иншааллаху, вай севцчера дӀадуьйцур ду вай. قال الشيخ, шайхас элира, то есть имам Ибн Баттал, вуьйцуш верг, АллахӀа къинхетам бойла цунах. قد أتينا يا أخي رحمك الله ونفعنا وإياك بالعلم واستعملنا به ووفقنا للسنة وأماتنا عليه. АллахӀа хьоьх къинхетам бойла, АллахӀа тхоьх, хьуна пайда бойла Ӏилманца. АллахӀ Дала вай эцу Ӏилманна даржорна тӀехь леладойла, суннатан тӀехь нисдала тавфикъ дойла вайна АллахӀ Дала, цу суннат тӀехь дӀакхалхар лойла вайна. Цул тӀаьхьа боху цо: Оха дийцира хьоьга بجمل من أقاويل العلماء, хьалха вай йийцинчу урокашкахьа, йина йолу урокашкахьа, вай хьахийра боху من أقاويل العلماء, Ӏелимнехан дешнаш, وأخبار المصطفى صلى الله عليه وسلم في التحذير والتخويف والإعذار والإنذار. ТӀаккха вай далийра Делан Элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш а, кхерам тасарехь а, бехказло яларехь а, من الوقوع في البدعة, бидӀатах чувожарна, и бидӀат леладарна кхерам тосуш далийра вай. Пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш, Ӏелимнехан дешнаш. وما أمروا به من التمسك بالسنة والتحفظ لها والإقبال عليها ومجانبة من خالفها. Иштта вай хьахийра суннатан тӀаьхьадаза дезаш хилар а, цу суннатах тасадала дезаш хилар а, цу суннатан тӀедерза дезаш хилар а, цу суннатан хилпо йинчарах дӀакъаста дезаш хилар а. ومباينة من خرج عنها بما اتجه لنا رسمه. Цу хьадисехь диъна долу, йозанца вайга хьакхаьчна долу, вайга хьадеана долу хьадисан хилпо йинчун генавала везаш хилар хьахийра вай. وسهل علينا ذكره مما في بعضه كفاية وغنى لمن أحب الله عز وجل خيره وكان بقلبه أدنى حياة. ТӀаккха вай хьахийна долуш дерг, иза вай хьахо атта долчух хьахийна иза. Иза вай хьахийна долчохь кхачам бу. Хьанна? АллахӀана дика лиъна волчу стагана, дог цхьа жимма а шен дог дийна долуш волчу стагана, далаза дог долуш волчу стаганна вай хьехийна долу, вай дийцина долчух кхачам бу цунна. ونحن الآن ذاكرون شرح السنة ووصفها وما هي في نفسها. Вай хӀинца хьахор ду суннат шархь. И суннат объяснить деш, цу суннат куц а, и суннат хӀун ду. وما الذي إذا تمسك به العبد ودان الله به سمي بها. Иштта вай хьахор ду, лайно вай хьахийна долу хӀума лелийча, и суннатах, суннат охӀлунах ву иза, хӀара сунни ву аьлла, من أهل السنة والجماعة ву иза аьлла. Цунна цӀе яла йиш йолуш долу хӀума хьахор ду вай. Цо и нагахь санна леладехь, ахьлу суннах ву иза аьлла. واستحق الدخول في جملة أهلها. Иштта вай хьахор ду эцу стага, вай хьахийна долу хӀума лелийча, эцу суннат охӀлунах ву иза аьлла, хьакъ долуш долу хӀума. وما إن خالفه أو شيئا منه, амма нагахь санна, и цо вай хьахор долуш долчу хӀуманна хилпало яхь, я царах цхьана хӀуманах цо хилпало яхь, دخل في جملة ما عبناه وذكرناه, вай дӀадахна долчу дарсашкахь, вай жайнахь далийна долу, вай дӀадахна, вай хьахийна долчунна, вай сакхтдоккхуш, вай кхерам тосуш хьахийна болчу нахана бидӀат охӀланах хир ву иза боху. مما أجمع على شرحنا له أهل الإسلام وسائر الأمة مذ بعث الله نبيه إلى وقتنا هذا. Ша хьахор долуш долу хӀума, ша дуьйцур долуш долу хӀума, иза исламан охӀла, шена тӀехь барт хилла долуш долу хӀума ду иза. АллахӀ Дала шен элча ваийтинчул тӀаьхьа вай хене хьакхаччалц. То есть шен хан ю Ибн Баттас юьйцуш йолу. ТӀаккха хӀокху къамелехь хьо деш хьалхехь цо билгалдоккхуш дерг хӀун ду? ХӀинца Ӏакъидатехь кху хьахор долуш долчу хӀуманна стаг хилпало яхь, иза ахӀлу-сунна вал-джамаӀа бохуш болчу нахах араволуш ву иза. Иза мубтадиӀ хуьлуш ву цунах, бидӀатчик хуьлуш ву цунах. Ткъа дуьххьара хӀинццалц вай дийцинарг суннатан тӀаьхьадаза дезаш хилар, суннатах тасадала дезаш хилар, Къуръанан тӀаьхьадаза дезаш хилар, бидӀатан генадала дезаш хилар, и дерриге хьахийра вай. ХӀинца, فأول ما نبدأ بذكره من ذلك, Ӏакъидат дуьххьара вай хьахор дерг хӀун ду хӀинца? ذكر ما افترض الله على عباده وبعث به رسوله صلى الله عليه وسلم. Иза АллахӀ Дала шен лайшна фарз дина долу хӀума ду иза. Шен элча и дахьаш ваийтина волу хӀума ду иза. وأنزل فيه كتابه, цу хьокъехь АллахӀа шен жайна доссийна долу хӀума ду иза. ХӀун ду и? وهو الإيمان بالله عز وجل. Иза АллахӀаца ийман дилар ду-кх иза. АллахӀаца ийман дилар юкъа догӀу цу АллахӀа бохуш дерг къобалдар, и бакъдар, цу АллахӀан цхьанна Ӏибадат дар, цу АллахӀа цхьа а декъашхо ца веш. АллахӀ Дала ма-аллара: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. АллахӀ Дала хӀора умматехь элча ваийтина. Цхьана АллахӀан Ӏибадат де, тӀагӀутан гена а бовла аьлла. Иза хӀора элчано а шен къоме дӀакхачийна ю иза тавхьид. Вай хьахор долу хӀума, вай хьахор ду АллахӀ Дала фарз дина долу хӀума, элира цо. Иза ийман ду-кх иза. الإيمان بالله, АллахӀаца ийман дилар. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت, боху АллахӀ Дала. Ша хӀора уммате элча вахийтина, цу цхьана АллахӀан Ӏибадат де аьлла, цунна цхьа а декъашхо ца веш, тӀагӀутан гена довла аьлла. ХӀора элчано шен къоме дӀакхачийна а ду иза. Тавхьид. Дин. АллахӀ Дала шайга дӀакхачаде аьлла долу. Ткъа ийман, АллахӀаца ийман дилар бохуш дерг тахана масъалатул ийман. Ийман бохуш долу масъалат дуьйцур ду вай. Иза Ибн Раджабас ма-аллара: هذه المسائل مسائل الإيمان، مسائل الإسلام والإيمان والكفر والنفاق مسائل عظيمة جدا. Ийман, ислам, куфр, мунепакъал, нифакъ, уьш чӀогӀа даккхий масъалаташ ду хьуна уьш, чӀогӀа даккхий вопросаш ду хьуна уьш. ХӀунда, فإن الله علق بهذه الأسماء السعادة والشقاوة واستحقاق الجنة والنار. ХӀунда аьлча, эцу цӀерашца АллахӀ Дала хӀоттийна хьуна стеган, тӀаккха ирсе хилар, декъаза хилар, жоьжахате, ялсамане хьакъ хилар, я жоьжахате цунна хьакъ хилар. والاختلاف في مسمياتها أول اختلاف وقع في هذه الأمة. ТӀаккха эцу масъалаташкахьа, ислам, ийман, куфр, нифакъ, эцу вопросашкахьа хир ю дуьххьара йолу хӀокху умматехь хир йолу ихтилаф, разногласие. Ӏакъидатехь йолу разногласие. وهو خلاف الخوارج للصحابة. Иза хаварижийн хилла хилпало ю асхьабашна дуьхьал. حيث أخرجوا عصاة الموحدين من الإسلام بالكلية. Хаварижа и масъалатул ийман, сахьабаш ма-кхеттара, и цунах ца кхетар бахьана долуша, Ӏеса хуьлуш волу стаг, даккхий къинош деш волу стаг, иза муваххьидашах вац аьлла арадовла такфир йира цара. وأدخلوهم في دائرة الكفر, иза куффаршах ву элира цара, керста нахах ву иза аьлла. وعاملوهم معاملة الكفار, керста нахаца лелош йолу юкъаметтиг лелийра цара цуьнца. واستحلوا بذلك دماء المسلمين وأموالهم. Иштта и шайн йоьхна йолу Ӏакъидат уьш тӀетовзар бахьана долуша бусалбанийн цӀий, церан даьхний хьанал дира цара, сахьабашна дуьхьал тӀом беш. ثم حدث بعدهم خلاف بالمنزلة وقولهم بالمنزلة بين المنزلتين. Цул тӀаьхьа хаварижаш бевлчи муӀтазила волчу тоба йира. Цара хӀун элира, даккхий къинош деш волу стаг, иза шина метта юккъахь ву иза. И бохург ду, кафир вац иза, я бусулба а вац иза боху цара. Амма велча даим жоьжахати чохь хир ву аьлла цара. ثم حدث خلاف المرجئة. Цул тӀаьхьа мурджииташ, церан Ӏакъидат. Церан Ӏакъидат, церан хилпало гучуелира бусулба нахана йолу, ахьлу сунна ва джамаӀан дуьхьал йолу. Цара элира: إن الفاسق مؤمن كامل الإيمان. Фасикъ стаг, даккхий къинош деш волу стаг, иза ийман кхочуш долуш стаг ву иза, элира цара. وقد صنف العلماء قديما وحديثا في هذه المسائل تصانيف متعددة. Ткъа Ӏелим наха, хьалха дӀабахана болу, хӀинца болу Ӏелим наха яздина хьуна эцу масъалашкахьа, ийман бохуш долу масъала, куфр бохуш долу масъала, цу хьокъехь шортта жайнаш яздина хьуна цара боху. Цундела и чӀогӀа коьрта ду иза, и ийман бохуш долу, и масъалатул ийман довзар. ХӀунда аьлча, ийман дуьйцучу меттехь галваьлла волу стаг шеко йоцуша такфир ечохь галволуш ву иза. Я и стаг ийман дуьйцучохь галваьлла волу стаг керстанал дечохь, керстанал дуьйцучохь галволуш ву иза. Хавариж санна. Цу ийман бохучу уьш нийса ца кхетта, ткъа такфир йина цара, чизмерсот дан буьйлабелла уьш. Муржииташ царна нийса бӀостанехьа. Ийман бохучух цара Ӏамал араяьккхичи, даккхий къинош деш волу стеган ийман кхочуш ду аьлла цара. Стаган такфир ярехьа упущение ю церан. Мел даккхий керстаналаш цо дичи, цунна даг чохьа истихьлал, цо хьанал дина хиллалц, иӀтикъад, я цунна убеждение хиллалц такфир ца еш, масалан. Шиъ а тоба галъяьлла. Я нийса тоба иза ахьлу сунна вал джамаӀа. ХӀинца ийман бохуш дерг ахьлу сунна вал джамаӀан гергахь хӀун ду? Дийца волуш ву Ибн Батта, АллахӀа къинхетам бойла цунна. ومعناه, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, التصديق بما قاله وأمر به وافترضه ونهى عنه من كل ما جاءت به الرسل من عنده ونزلت فيه الكتب. Иза бакъдар ду-кх иза. Тасдикъ. Бакъдар ду иза, мукъарло дер ду иза. Цу АллахӀ Дала аьлла долу хӀума, цо омар дина долчу хӀуман, цо фарз дина долчу хӀуман, цо нахью дина долчу хӀуман, цунна элчанаша мел диъна долчу хӀуманна, цо жайнехь мел доссийна долчу хӀуманца и мукъарло дар, и бакъдар, иза ийман ду-кх. وبذلك أرسل المرسلين فقال عز وجل. АллахӀ Дала эцу хӀуманца ша АллахӀца ийман дилла дезаш хилар, цо аьлларг бакъдан дезаш хилар хӀинца, и дахьаш элчанаш бахкийтина-кх. АллахӀа боху: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Хьол хьалха ша элча вахийтина ма вац, ша цуьнга вахью деш бен, ша воцург кхин Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац, шена цхьанна Ӏибадат де аьлла. Массо а элчанаша дина долу даӀват и ду-кх, тавхьид. Иза тавхьид тӀехь массеран барт бу церан. Делахь шариӀат цхьаболчарна АллахӀ Дала шариӀаташкахь тайп-тайпана делла. ШариӀаташ АллахӀ Дала царна тайп-тайпана делла. Вайн, масалан, умматехь пхи ламаз фарз ду, кхечу умматехь кхечу агӀо хилла, закат кхечу агӀо хилла. Иштта шариӀаташ и Ӏамалшкахь башхалла ю вай, амма аслуддин, хӀара дин баххаш, цигахь массо а пайхамаро диънарг цхьатерра ду. Вай элира, иза АллахӀа бохуш дерг бакъдар ду аьлла. И цхьаволчунна хетам бу, и бакъдичхьана цунах кхачам бу-кх тӀаккха, Ибн Баттас аьлча. ХӀан-хӀа, кхачам бац. И иштта ца хилар хӀокху цуьнан дашо билгалдоккху иза. والتصديق بذلك. ХӀинца и стаг АллахӀа бохуш дерг и бакъдеш хилар, цо бохучунца и мукъарло деш хилар, и хӀун ду хьуна аьлчи, قول باللسان, маттаца алар ду-кх цо. То есть шахӀадат цо даладар, وتصديق بالجنان, дагца цо бакъдар иза, мукъарло дар, وعمل بالأركان, дегӀаца Ӏамал яр. ДегӀан меженашца Ӏамал яр. И кхо хӀума стагехь далахь, цуьнгахь ийман ду. И кхо хӀуманах цхьа хӀума цуьнгахь дацахь, цуьнгахь ийман хуьлуш дац. Муржииташа хӀун боху? Муржииташа Ӏамал еш вацахь, иза бусулба ву боху. ШахӀадат далийна цо, даг чохь ша Делах тешаш ву боху цо. Цхьа а еш Ӏамал яц цо, АллахӀа фарз йина йолчу Ӏамалшах цхьа а Ӏамал еш вац иза. Вай цхьа а Ӏамал аьлчи, и бохург дац цо цхьанна сагӀа далари, цо некъ табари, и Ӏамалшах цо бусулба веш вац цунах. И Ӏамалш керста наха а тӀехь еш ю. Вай Ӏамал аьлчи, цунах лууш ерг АллахӀа фарз йина йолу Ӏамалш ю. Муржииташа боху, и цхьа а Ӏамал еш вацахь а, бусулба ву иза боху цара. Ткъа муржииташа бохуш дерг хӀун ду? Муржииташа Ӏамал еш ца хилчи, бусулба ву боху иза. Кхоччуш ийман долуш ву боху. Ахьлу сунна вал жамаӀас хӀун боху? Цара иджмаӀан, барт хилла ду церан. Имам ШафиӀис ма-аллара: وكان الإجماع من الصحابة والتابعين من بعدهم ممن أدركناهم يقولون. ШафиӀис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Асхьабаший, табиӀинаший, царал тӀаьхьабаьхкинчарна, тхайна гина болчарах болу Ӏелам нах, цара массара а боху: إن الإيمان, ийман хилар, قول وعمل ونية. Иза маттаца олуш долу дош а къавл, шахӀадат, масалан, Ӏамал, дегӀан меженашца еш йолу Ӏамал, иштта дегнашца еш йолу Ӏамал, тӀаккха дегӀан меженашца йолу Ӏамал, ламаз, марха, закат, уьш, тӀаккха деган Ӏамалш уьш, Делах кхерар, ихлас хилар, ният хилар, уьш деган Ӏамалш, уьш эцу ийман юкъа йогӀуш. ТӀаккха дагца тешар. Дагца тешар бохуш дерг, АллахӀа бохуш дерг, иза бакъдар, цунца мукъарло дар. И кхо хӀума, قول، عمل ونية, и кхо хӀума цхьаьна хила дезаш ду ахьлу сунна вал жамаӀа. И иштта ца хилчи, боху имам ШафиӀис: لا يجزئ واحد من الثلاثة إلا بالآخر. И кхоъ цхьаьна дацахь, царах цхьаъ дацахь, кхачам хуьлуш бац хьуна. Цундела Ӏамал яцахь стагехь, шахӀадат далий цо, тӀаккха ша Делах тешаш ву боху иза, амма цкъа а еш Ӏамал яц цо АллахӀа фарз йинчух. Цунах ахьлу сунна вал жамаӀан гергахь, цуьнгахь ийман дац. Цуьнгахь ийман дац, иза бусулба вац цо. Аха, муржиичун гергахь иза бусулба ву. ТӀаккха вай масал далийчи, маьркӀажа ламаз, кхо ракаӀат ду-кх уьш. Эцу маьркӀажа ламаз цхьа ракаӀат ца хилчи, ламаз кхочуш хуьлуш дац-кх. И тайпа ду ийман, эцу кхаа хӀуманах цхьа хӀума дацахь, ийман стагехь доцуш ду. Цундела, масалан, мунафикъ нах, цара шахӀадат даладо, дегӀаца Ӏамал йо цара, амма даг чохь тешаш бац уьш. Даг чохь тасдикъ, мукъарло яц церан. Цунах уьш АллахӀан гергахь керста нах бу уьш. Вай цаьрца, вайна хьан гуш долчу хӀуманца царна муӀамала йо вай цаьрца бусулба нахаца санна. Амма уьш хьакъикъатан, уьш действительности керста нах бу уьш АллахӀан гергахь. ХӀунда аьлча и кхо бехкамах цхьа бехкам кхочуш ца, и хӀун ду, даг чохь бакъдар иза. Ас стаг, масалан, даг чохь ша бакъдо, тӀаккха шахӀадат далий, цо Ӏамал яц-кх, тӀаккха а кхачам бац. ТӀаккха а цунах ийман цуьнгахь кхочуш ца хилла иза. Иштта, Тахана болчу муржииташа хӀун боху? Тахана а бу муржииташ. Эцу муржииташа шаьш ахьлу сунна вал джамаӀа бу, тӀаккха шаьш салафи некъахь бу боху цара. Эцу муржииташа дукха болу, эцу муржииташа цара бохуш дерг хӀун ду? Цара Ӏамал иза ийманах ю боху. Амма хӀун боху цара? Шарту камал боху цара. Иннал Ӏамала шарту камалин фил ийман боху цара. То есть и Ӏамал ша ийманах ма ю иза боху цара. Амма дарахь а, и Ӏамал ца хилчи, стаг бусалба бу гӀийла ийман долуш боху цара. ХӀунда аьлча и Ӏамал бохург иза бехкам бу ийман кхочуш хиларна. А вай, ахьлу сунна вал джамаӀас, и Ӏамал хиларра шарту сиххьатил ийман боху. И Ӏамал стагехь хилар, иза бехкам бу цуьнан ийман нийса хиларна. Кхочуш хиларна ца боху цуьнан, нийса хиларна иза. То есть цуьнгахь ийман хиларна. И Ӏамал ца хилчи, ахьлу сунна вал джамаӀан гергахь иза ийман цуьнгахь кхочуш ца хилар. А там болу муржииташа, хӀун боху, вай санна определение ло цара ийман. Амма далахь а, цу стага Ӏамал еш вацахь а, цунна такфир ца йо цара, цара иза мелхо а, гӀийла ийман долуш бусалба боху цара. Цхьа а Ӏамал еш и вацахь и стаг. 100 шарахь ваьхча, и 100 шарахь цхьазза АллахӀан сужуде вахана и вацахь, марха кхаьбна вацахь, закат делла вацахь, цхьа а хӀума и дина вацахь, цо шахӀадат даларца, дагаш ша тешаш ву аларца кхачам бо цара иза. ГӀийла ийман долуш бусалба боху цара. Иза тахана болу муржииташ дуьйцуш. Муржииташа, уьш шаьш масийтта декъахь бекъалуш бу уьш вайна хилпало еш болу ийман хьокъехь. ГӀулатул муржиа олу, то есть чрезмерство деш болу муржииташ. Цара хӀун боху? Цара уьш жахмиташ бу. Уьш куффараш бу. Цара хӀун боху? Цара даг чохь Дела вуй хиъчхьана кхачам бу боху. Ӏелам наха царна аьлла, ашӀарийцарехь иблисана хууш ду АллахӀ вуйла. Цо бохуш дерг мукъарло деш ду цо, масалан. АллахӀа бохуш дерг бакъ ца дарна эккхийна дац иза, АллахӀ Дала ша бохучунна дуьхьал даларна эккхийна ма дай. АшӀарийцарехь тӀаккха иблис бусалба хила деза-кх. Уьш шеко яц, уьш керста нах хиларна тӀехь. Кхин тоба а ю. Цара хӀун боху? Даг чохь хьан тасдикъ бакъдар хилчхьана кхачам бу боху. Дала бохуш дерг хьаэцна и бакъ ду мукъарло дичхьана. Кхин тоба а ю муржиатул фукъахӀа олуш. Цара хӀун боху? Цара Ӏамал ян езаш ю боху цара, АллахӀа фарз дина и Ӏамал ян езаш ю. Амма ийманах яц и боху цара и Ӏамал. Ийманах ерг иза маттаца алар ду, дагца тешар ду боху цара. Цара хӀун боху кхин? И Ӏамал стага еш ца хилчи, и Ӏамал еш верг, и еш воцург цаьршинна ийман цхьатера ду боху. И хӀунда боху цара? ХӀунда аьлча и Ӏамал ийманах йоцун дела. Царна гергахь ийман цхьа хӀума ду. Хьалха долуш дац, я ваха долуш дац, цхьана меттехь лаьтташ ду. Къинош деш лелаш волу стаг, иза Абу Бакр Сиддикъ ийман цхьатера ду боху цара. Иза шеко яц цу тӀехь, тилар хилар. И цара муржиатул фукъахӀа олу. Цундела вай Ӏакъида, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъида, и хӀун ю? قول باللسان، تصديق بالجنان، وعمل بالأركان. Маттаца алар, дагца къобалдар, бакъдар, дегӀаца Ӏамал яр. И кхо хӀума цхьаьна хила дезаш ду стагахь, иза бусулба хила, иза ийман цуьнгахь хила. Кхин тӀетуху вай. يزيد كثرة العمل. Ӏамал дукха хиларца сов долуш ду иза. И ийман. والقول بالإحسان, дика дош аларца сов долуш ду иза. Дела хьахорца, Къуръан дешарца ийман сов долуш ду. وينقصه العصيان. ТӀаккха и ийман эшош ду Ӏеса хиларо. И вай тӀетухуш ду, хӀунда аьлча муржииташ хӀун боху? Ийман хьалха долуш дац боху, ваха долуш дац боху, цхьана меттехь лаьтташ ду боху. Ахьа мел даккхий къинош дичи, тӀаккха хьан ийман дӀадолуш дац боху, цхьана меттехь лаьтташ ду боху. ХӀунда аьлча Ӏамал ийманах йоцун дела. Иза доьхна къамел ду, тилар ду иза. ТӀаккха бидӀат охӀла ду и къамел деш болу нах, и муржииташ. Ткъа Исхьакъ бин Рахавайс хӀун боху: غلت المرجئة حتى صار من قولهم. Муржииташа дукха чрезмерствовать дира боху, церан дашах дара хьуна, муржиитийн дашах. إن قوما يقولون, цхьана наха олу: من ترك الصلوات المكتوبات وصوم رمضان والزكاة والحج وعامة الفرائض. Фарз ламазаш дитина волу стаг, марха кхабар, мархий бутт, ца кхобуш битина волу стаг, закат дитина волу стаг, хьаьж дитина волу стаг, массо а фарзаш дитина волу стаг, من غير جحود لها, эс марханна, закатна, ламазна инкарло еш дитина дац цо уьш. Инкарло еш вац иза, цо, хӀаъ, къобалдеш ду иза, иштта дан дезаш хилар. Амма деш вац иза. Ткъа цхьа наха аьлла эцнех хьокъехь: لا نكفره, оха царна такфир ца йо аьлла. Оха уьш бусулба ло, царна керста нах бу ца олу оха аьлла. يرجع أمره إلى الله بعد. Церан болх АллахӀе буьллу аьлла. إذ هو مقر, хӀунда аьлча мукъарло деш ма ву иза, и хӀуманаш фарз хилар аьлла. Ибн Исхьакъ бин Рахавайс хӀун боху церан хьокъехь: فهؤلاء الذين لا شك فيهم، يعني في أنهم مرجئة. И нах, и къамел деш болу, шеко яц хьуна уьш муржииташ хиларгахь бу. Тахана и муржииташ болуш бу. Тахана и муржииташ болуш бу. ТӀаккха и хьенан къамел ду? Исхьакъ бин Рахавай, Ахьмад бин Хьанбали ученик, Ахьмад бин Хьанбали, цуьнан асхьабашах волу Ӏелам стаг ву иза, баккхий Ӏелам нах ву иза. Хьадис Ӏилмангахь, фикъхӀ Ӏилмангахь. Цо деш къамел ду иза. Ахьлу сунна вал жамаӀа имамаш деш къамел ду иза. Цул тӀаьхьа боху Ибн Баттас: وله أول وبداية. Цу ийман начало а ю, ثم ارتقاء وزيادة. Цул тӀаьхьа совдалар ду, بلا نهاية, чаккхе йоцуш. Оцу ийманна чаккхе йоцуш хьаладоьдуш ду. ХӀа, сан ийман дӀакхаьчча, со вери кхочуш ийман долуш ву со аьлла, йиш йолуш вац хьо. ХӀунда аьлча ийман ахь дика Ӏамал мел йо, совдолуш ду. Ахь дийнахь цхьа жуз дешчи, совдолу ахь ийман, кхоъ деш кхин а совдолу, 10 деш кхин а совдолу, долу Къуръан деш кхин а совдолу, сагӀа делча, массо а Ӏамалш ахь йичи, совдолуш хьаладоьдуш ду хьан ийман. Чаккхе йоцуш боху цо. Иштта АвзаӀис, Маликс, СаӀид бин ӀабдулӀазиз цара олуш хилла: ليس للإيمان منتهى, ийман чаккхе яц аьлла. وفي زيادة أبدا. Иза массо а хенахь совдолуш хьаладоьдуш ду иза ийман, нагахь санна стага и совдолуш йолу бахьанаш лелийча. وينكرون على من يقول, цара инкарло еш хилла олуш волчунна: إنه مستكمل الإيمان. Шен ийман кхочуш ду аьлла волчу стагана инкарло еш хилла цара. وأن إيمانه كإيمان جبريل, я шен ийман Жабраил маликан ийман санна ду аьлла волчу стагана инкарло еш хилла цара. Иштта Кавсажа бохуш хаьттира Исхьакъ бин Рахавайга: هل للإيمان منتهى حتى نستطيع أن نقول المرء مستكمل الإيمان؟ Ийман чаккхе юй, цхьа доьзо дан а дуй цунна цига дӀакхаьччи, и стаг хӀара ву-кх ийман кхочуш долуш волу стаг ву ала билгалдаккха. Иштта цхьа чаккхе юй цунна аьлча. Цо элира: لا, хӀан-хӀа. لأن جميع الطاعة من الإيمان. ХӀунда аьлча массо а ахь мел деш долу дика хӀума иза ийманах ду. فلا يمكن أن نشهد باستكمال الإيمان لأحد إلا الأنبياء. Вай бакъо яц цхьанна а тоьшалла дан ийман кхочуш ду аьлла пайхамаршна бен. أو من شهد له الأنبياء بالجنة, я пайхамарша хӀара стаг ялсаманехь хир ву аьлла билгалваьккхинчунний бен. لأن الأنبياء, хӀунда аьлча элчанаш, пайхамарш, وإن كانوا أذنبوا فقد غفر ذلك الذنب قبل أن يخلقوا. Цаьргара кегий къинош хиллехь а, АллахӀ Дала царна гечдина и къинош уьш дуьнен чу бовлале боху цо. Цундела элчанашна тешалла дина болчу нахана, церан ийман кхочуш ду олу, амма кхин болчу нахана цхьанна а тоьшалла ца до вай боху ийман кхочуш ду аьлла. ХӀунда аьлча и АллахӀан муьтӀахь хилар, и Ӏамалш ахь мел йо ийман хьаладоьдуш ду. Цунна чаккхе яц боху цо. Цундела боху Ибн Баттаса, цу ийманан начало ю, то есть начало хӀун ю, цунна стаг, цунна даг чу АллахӀ цхьаъ хилар, цунна мукъарло дина, цунна маттаца и шахӀадат далийна, Ӏамале волавалар. قال الله عز وجل, тӀаккха ийман совдолуш хиларра, иза вай ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидах ду иза. Муржиича, ийман совдолуш дац, хьаладолуш дац, вахьадолуш дац, ша долчохь лаьтташ ду боху. Ахь вон Ӏамал йичи вахьа ца долу иза, я дика Ӏамал йичи хьала ца долу царна гергахь. Бахьана хӀун ду? Цара Ӏамал ийманах яц алар ду-кх. АллахӀ Дала хӀун боху: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. Шайга аьллачу хенахь наха, баккъалла а нах гулбелла шуна дуьхьал, кхера царах аьлча, فزادهم إيمانا, церан ийман совделира боху АллахӀ Дала. وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Кхачам бу цара элира, кхачам ю тхойна АллахӀ. Ма дика тӀетовжа меттиг хили тхан. وقال عز وجل, иштта аьлла АллахӀ Дала: ويزداد الذين آمنوا إيمانا. АллахӀ Дала церан ийман, ийман диллина болчу нехан ийман совдаккха а. وقال تبارك وتعالى, иштта аьлла АллахӀ Дала: ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Церан ийман тӀе кхин а ийман совдалийта а. То есть цу аяташкахь ийман хьаладалар дуьйцуш ду. Цо хӀун гойту вайна? Эцу аяташкахь ийман совдолуш хилар, ийман лекха долуш хилар гойту цо. وقال معاذ بن جبل لرجل, МуӀаз бин Джабалс аьлла цхьана стаге: اجلس بنا نؤمن ساعة, вахахьа цхьана сахьтехь, цхьана ханна, ийман совдоккху вай. То есть Дела хьахорца. يعني, аьлчи, نذكر الله فنزداد إيمانا. Дела хьахор ву вай, тӀаккха вай ийман совдер ду. وكل شيء يزيد فهو ينقص. Ибн Баттас бо хӀора сов йолуш йолу хӀума, то есть ийман сов долуш хилчи, хӀора сов мел йолуш йолу хӀума шеко йоцуш иза оьшуш а хуьлу. Иза ийман ду, вай ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь. Дега и ийман. Маттаца алар, дагца мукъарло дар, Ӏамал яр. Ӏамал бохучо ши хӀума чулоцу, дегӀаца Ӏамал яр а, дега Ӏамалш, дега Ӏамал мила ю иза? Делах кхерар, Дела везар, Цунна тӀе болх биллар, ихлас, и дерриге дега Ӏамалш ю. Уьш шадерг ийманах ду. И Ӏамал ца хилчи вайн гергахь иза кафир ву. Царах цхьа бехкан, кхааннах цхьа хӀума дацахь, стаг бусулба хуьлуш вац ахьлу сунна вал джамаӀа гергахь. Муржиишний, тӀаккха джахмиишний царна гергахь бусулба хуьлуш ву. Кхин тобанна вайна гергахь даккхий къинош деш волу стаг ийман вахь долуш ду цунна, амма бусулба динан ара волуш вац. Хаварижашна дуьхьал противоречить деш ду вай. Хавариж вайна противоречить деш ду мелхо. Цара даккхий къинош деш волу стаг динан ара воккхуш ву. Цул тӀаьхьа кхин цхьа вопрос ду вайна. И масъалатул ийман дуьйцуча Ӏелимнаха хьахош. И хӀун ду? ثم الاستثناء في الإيمان. Ийман хьокъехь исключение яр ду-кх иза. وهو أن يقول الرجل, и стаг алар ду-кх: أنا مؤمن إن شاء الله. Со муъмин ву-кх, иншааллахӀ. И иншааллахӀ тӀетохар. كذا كان يقول عبد الله بن مسعود. Иштта ӀабдуллахӀ бин МасӀуда олуш хиллера иза. ТӀаккха цхьана стага ӀабдуллахӀ бин МасӀудан гергахь аьллачу хенахь: إني مؤمن, со муъмин стаг ву-кх аьлла. ӀабдуллахӀ бин МасӀуда элира: хӀара тоьшалла деш ву. ХӀа, цхьа ӀабдуллахӀ бин МасӀуде элира, цхьа хьенех кхайкхам беш ву ша муъмин ву бохуш. Муслим ца боху, со муъмин ву ша боху цо. Ибн МасӀуда элира: аш цуьнга хаттийша, ялсаманехь ву я жоьжахати чохь ву аьлла хьайна тоьшалла дой ахь аьлла. Цо элира, цу стаго аьллачу хенахь: الله أعلم, дика хууш верг АллахӀ ву аьлла. Ткъа ӀабдуллахӀа элира, ӀабдуллахӀ бин МасӀуда: иштта, эцу ийман хьокъехь хӀунда ца элира ахь тӀаккха? وبه أخذت العلماء من بعده. Цул тӀаьхьа Ибн МасӀуд дӀаваьллачул тӀаьхьа и ийман хьокъехь исключение яр, иншааллахӀ, тӀетохар, я أرجو, сатуьйсу ас со бусулба хилар, муъмин, то есть хилар, аьлла, и тӀетохар Ӏалкъама, Асвад, Абу Ваил, Масрукъ, Мансур, МугӀира, ИбрахӀимун НахаӀи, АӀмаш, Хьаммад бин Язид, Хьаммад бин Зайд, Язид бин ЗурайӀ, и Ӏелимнах берриге хьабуьйцу кху. Уьш и Ӏелимнах хьаха бина цул тӀаьхьа боху цо, уьш боцучара кхечара аьлла иза. يطول الكتاب بذكرهم, ша берриге вай хьехо буьйлабелчи, хӀара жайна дукха дахлур ду боху. ХӀинца истисна, исключение ийманахь яр бахьанаш хӀун ду? Ийман вайна гергахь хьал долуш ду, вахь долуш ду. Цундела вай аслул ийман, то есть вай АллахӀца ийман диллина хилар, цо деана, цо доссийна долу жайнашца, пайхамарашца, тӀаккха маликашца, къадар, дика а, вон а АллахӀера хилар, кхел АллахӀа кхелац, я жоьжахатица вай ийман диллина хилар, цунах шек долуш олуш дац вай иза, иншааллахӀ, аьлла тӀетухучу хенахь. Ӏамал юй вай еш йолу Ӏамал. Вай Ӏамал АллахӀ Дала цунна олуш ду вай иза, иншааллахӀ, аьлла. ХӀунда аьлча вай вайша муъмин ду аьлчи, хьо муъмин хилча, хьо ялсамане охьанах ву боху ду иза. Ва хьуна ца хаьа АллахӀа хьоьгара и хьан Ӏамал къобал йина ца йина. Вай Ӏамалшкахь мел кхачам бацарш хуьлу. Цундела олуш ду и стаго со муъмин ву, иншааллахӀ, аьлла, тӀетухуш. Я أرجو أن أكون مؤمنا, я сатуьйсу ас со муъмин стаг хиларна, аьлла. ХӀунда аьлча и стаго шена тоьшалла деш дац, со кхоччуш ийман долуш стаг ву аьлла. Мелхо а цо олуш дерг, иншааллахӀ, и муъмин ву со. И муъмин ву со аларца, Ахьмад бин Хьанбалс ма-аллара, احتياطا للعمل, ша еш йолчу Ӏамална олуш ду цо иза. Амма ша диллина долчу ийманах шек волуш олуш дац иза. Иштта хилча ма нийса дац иза. Хьуна хьайна хаьа, масалан, хьан ийманах, АллахӀа диллина долу ийман цхьа шеко йоцуш хьан дуйла. Эцунна олуш дац ахь, иншааллахӀ, муъмин ву со аьлла. Ахь олуш долу и ийманна еш йолу исключение ахь еш йолчу Ӏамална олуш ду ахь. Я цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, хьайн чаккхенан олуш ду ахь. Хьуна ца хаьа, масалан, ахь со муъмин ву олу, иншааллахӀ, тӀе а ца тухуш. Хьанна хаьа, кхана хьо муртад волуш ле, масалан. Я цхьа мушрик волуш ле. Цундела тӀетухуш ду, цундела аьлла Ибн МасӀудо. Эцу стаге ша муъмин ву аьлчи, хаттийша цуьнга, я ялсамане охьанах ву иза, я жоьжахате охьанах ву иза аьлла. ХӀунда аьлча хьо муъмин ву аьлчи, хьайна чаккхена, хьайна уже тоьшалла дина ма ваьллий хьо, уже вара а велла, ялсамане чу гӀур ву хьо аьлла. Ахь иншааллахӀ тӀетоьхчи, исключение еза цигахь бан. Амма ахь аьлча, масалан, со муъмин ву, иншааллахӀ, аьлла. Ахь иншааллахӀ бохуш дерг, со АллахӀца ийман диллина ву, вац, шек ваьлла ву со аьлла. Иштта хилча ма иза-м нийса дац, иза-м тилар ду. Цигахь шек волуш олуш дац вай иза. Амма муржииташа иза магош дац иштта ала. ХӀунда? Цара и ца магадар бахьана хӀун ду? ХӀунда аьлча царна гергахь Ӏамал ийманах яц. Царна гергахь Ӏамал цхьаъ ду. Цхьаъ аьлча царна гергахь ийман цхьа хӀума ду. Иза хьал долуш дац, ваха долуш дац, цхьана меттехь лаьтташ ду. И стаго, со муъмин ву, иншааллахӀ, аьлчи, Ӏамал царна гергахь ийманах ма яц и, тӀаккха царна гергахь иза, со ийман диллина хиларехь шеко волуш олуш ду ас иза, иншааллахӀ, аьлла, цундела мегаш дац олу цара иза. Царна гергахьа мегаш дац иза, вайха, ахьлу сунна вал жамаӀа, шуккак аьлла цара, шеко, шек бевлла нах бу уьш. Делахь цу Ӏавдунна ца хиъна иза, вай бохуш дерг иза, шек валарна аьлла дац иза. Мелхо ша йина йолу Ӏамал АллахӀа къобалъеш ю техь, яц техь. Я вай Ӏамалш АллахӀа я еза, е бохучу агӀо хилла техь, ца хилла техь. Я вай чаккхе ийман тӀехь долуш кхелхар ду техь, масалан. Эцунна олуш ду иза, иншааллахӀ, леш йолу исключение. ТӀаккха АллахӀ Дала аьлла Къуръан чохь: «لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين». Шу эцу Масжидул Хьарам чу гӀур ма ду, тешаме долуш, шуна цхьа а зе хир доцуш, иншааллахӀ, тӀетоьхна АллахӀ Дала. Хотя уьш цига гӀур болуш боллушехь, якъинан, убеждённо иза доллушехь. То есть АллахӀ Дала шек, ша дуьйцучу къамелехь шек ваьлла аьлла ма дац иза. Ткъа муржииташна цундела цу хьокъехь вайна инкар ло цхьа а некъ бац церан. Иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إني لأرجو أن أكون أتقاكم لله». Ас сатуьйсу со уггар шух Делах кхоьруш верг хиларна. То есть цигахь якъинан хууш ду вайна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза массарал чӀогӀа Делах кхоьруш стаг хилий. Делахь пайхамар ас сатуьйсу алара, цунах шек волуш аьлла дац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, БакъиӀ олуш долчу кешнаш тӀехволчу хенахь хӀун аьлла: «وإنا إن شاء الله بكم للاحقون». Тхо, иншааллахӀ, шух дӀакхоьхьур долуш ду шуна аьлла. То есть цхьанна де шеко яц цига дӀакхоьхьур хилар, лийр хилар. То есть, فهذا كله استثناء على اليقين. Так, хӀинца иза убеждённо долуш долчу хӀуманна, иншааллахӀ, аьлла лелийна, боху цо. Ибн Баттас. И леладарра цо ма ца гойту хьуна, боху, цигахь уьш шек хилар. Шек хиларна гойтуш дац иза, боху цо. ولكن يجب على كل من يستثني أن يعلم. Делахь, хӀора исключение еш волчу стагана хаа дезаш цхьа хӀума ду. ولأي سبب وقع الاستثناء. И исключение хӀунда еш ю цу ийманехь вообще, иншааллахӀ, я сатуьйсу ас со муъмин хиларна? Аьлла. لئلا يظن المخالف أن الاستثناء من قبل الشك. Цунна и ши хӀума хаа деза, ша хӀунда олуш ду иза? ТӀаккха и алар бахьана хӀун ду? ХӀунда аьлча вай, иншааллахӀ, тӀетоьхча ладугӀуш волчунна ца моттийтархьама, вай диллина долчу ийманах шек ду. وقد كان سفيان الثوري وابن المبارك يقولان. Ибн Мубаракс, Саврис цаьршимма олура хьуна: الناس عندنا مؤمنون في المواريث والأحكام. Нах вайна гергахьа муъмин нах бу церан наследстве, церан ахькамашкахь. ولا ندري كيف هم عند الله عز وجل. Амма АллахӀана гергахь уьш, церан хьукм, уьш муьлш бу ца хаьа вайна. وعلى أي دين يموتون. Я уьш муьлхачу дин тӀехьа кхелхар бу ца хаьа вайна, олу цара. Ибанатул Кубра бохуш долу шайн кхечу жайнахь аьлла Ибн Баттаса: стаг нагахь санна, иншааллахӀ, ша муъмин ву аларца, цо билгалдоккхуш дерг хӀун ду, ша шен дегӀ хьаста ца дар ду-кх иза. Шен ийман кхочуш хилла, ша ялсамане охьанах ву аьлла, шена иза и хадам ца бар ду-кх иза. Цо и иншааллахӀ тӀетухуш долу. И цхьа бахьана ду цигахь алар. ШолгӀа долу бахьана, ша муьлхачу хьолехь кхелхар ву ца хаарна бахьана долуш олуш ду цо иза. Ша муъмин волуш кхелхар ву, я ша кхечу вон Ӏамалш еш кхелхар ву, и ца хууан дела олуш ду цо, иншааллахӀ, муъмин ву ша аьлла. ТӀаккха, لأن الاستثناء واقع على ما يستقبل. Иза ийманахь со, и исключение яр, и лелош ду боху стага тӀедогӀур долчу хӀуманна. لأن قول العبد, стага аьлча, масалан, أنا مؤمن إن شاء الله, со муъмин ву, иншааллахӀ, аьлчи, цуьнан маьӀна хӀун ду? إن قبل الله إيماني وأماتني عليه. Цунна лууш дерг ду, АллахӀа сан ийман къобалдехь, со оцу тӀехь кхалха а вехь. Иштта цунна еш ду, еш ю исключение. Стага аьлча санна, масалан, بمنزلة رجل صلى صلاة فقال: قد صليت وعلى الله القبول. И муха ду аьлча исключение, ийманахь исключение яр, стага аларе тара, ша ламаз дина ваьлча, ас ламаз ди, АллахӀана тӀехь и къобалдар ду-кх аьлла. То есть и къобалдар иза АллахӀан балхах ду-кх иза. Иштта цунах тера ду иза боху. وكذلك الحج، وكذلك إذا صام أو عمل عملا، فإنه يقع استثناء فيه على الخاتمة. Масалан, стага марха кхаьбча, хьаж дича, дика Ӏамал йича, цо иншааллахӀ аьлчи, ша Ӏамал йина, иншааллахӀ аьлча, мича хӀуманна тӀедогӀуш ду иза? على الخاتمة, то есть шайн эцу Ӏамал чаккхене, وقبول الله إياه, АллахӀ Дала и йина Ӏамал къобал ярна, олуш ду цо иза, иншааллахӀ. لا أنه شاك فيما قد قاله وعمله. Ша дина долчу хӀуманна шек волуш олуш дац иза. Масалан, ахь цхьаьнга хаьттича, ламаз дина ваьлча, ламаз диний ахь аьлла. ИншааллахӀ, аьлла цо аьлча, ша дина долчу ламазах шек вац иза, хӀунда аьлча дан а деш гуш ма дай цунна иза. Цо хӀун до, ша и ламаз дина, АллахӀа шегара и къобал динехь, и боху маьӀна ду цунна боху цо, Ибн Баттас. Иштта олуш ду иза, иншааллахӀ. Иштта олуш ду ийман хьокъехь и, иншааллахӀ. То есть и масалш дахкош ду цо, стаг кхетийтархьама. ثم بعد ذلك, цул тӀаьхьа хьуна хаалахь, أن تعلم أن الإسلام معناه غير الإيمان. Ислам бохуш дерг, иза ийман бохуш дерг цаьршинна маьӀна тайп-тайпана ду хьуна боху. فالإسلام, ислам бохуш дерг, اسم ومعناه الملة. Иза дин боху, ислам ша дин бохуш дерг ду хьуна. Цхьаболу Ӏелам наха ийман, ислам и шиъ муха ду боху. Нагахь санна и шиъ цхьаьний дагӀахь, цаьршинна хӀоранна а шен-шен маьӀна ду. ТӀаккха нагахь, масалан, ислам иза цхьана АллахӀана муьтӀахь хуьлуш, АллахӀана Ӏибадат дар, тӀаккха тӀехула йолу Ӏамалш ю уьш. Стеган ламаз, марха, закат. А ийман иза даг чохь Делах тешар, тӀаккха цо диъна долу АллахӀах тешар, элчанах тешар, маликашах, элчанашах тешар, маликашах тешар, жайнашах тешар, эхартах тешар, къадар Аллах кхерах тешар, иза ийман ду баха цара. И ши цхьаьний диъча, и ши дӀасакъаьстина диъчи, по раздельности диъчи, исламо ийман чулоцу, иймано ислам чулоцу баха цара. والإيمان, ткъа ийман бохуш дерг التصديق. То есть иза бакъдар, мукъарло дар ду хьуна боху. قال الله عز وجل, Аллах Дала аьлла: «وما أنت بمؤمن لنا». يريد بمصدق لنا. То есть Юсуф пайхамара вежаршка шайн дега аьлла долу дош ду иза. Хьо ма вац тхох муъмин аьлла. То есть муъмин бохуш дерг вай тхо, оха аьлларг бакъдийр долуш ма вац хьо, аьлла лелийна цара боху и дош. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Ийман, иза лугӀатехь, цуьнан языковое значение, иза цхьа хӀума бакъдар, подтвердить дар, мукъарло дар ду. Цуьнан языковое значение. Амма шариӀатехь цуьнан маьӀна хӀун ду? ШариӀато цуьнан языковое значениела кхин а тӀетоьхна хӀуманаш ду. Иза вай хьахийнарг ду-кх иза. Цунна дагца чохь цо мукъарло дар, маттаца алар, дегӀаца Ӏамалш яр. И хӀума цуьнгахь дацахь, иза бусулба ца хуьлуш. Цундела, ахь, масалан, цхьа муьлхха а шариӀатехь цхьа хӀума диъчи, ахь цунна языковое значение хьаэцчи, цунах кхачам бац. Цундела языковое значение цунна хьаэца, масалан, ийман иза тасдикъ, бакъдар ду аьлла хьо сецча, дика ду тӀаккха. ШахӀадат далийна, я дагца бакъдина Ӏад Ӏийча, цо цхьа Ӏамал ца йича, бусулба хуьлу цунах тӀаккха. Цундела иштта хуьлу аьлларш, цара уьш галбевлла. Я маттаца ала аьлла дагца бакъдичхьана кхачам бу иза аьлла, уьш галбевлла муржиича санна, масалан. Цундела ахьлу сунна вал джамаӀа даима АллахӀ Дала бохуш дерг и дош муха лелош ду, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дош муха лелийна, шариӀатехь цунна лууш дерг хӀун ду хьовса вай. Цу языко еккъа цхьа значение хьа а ца оьшуш. Цундела шариӀато вайна ийман бохучух лууш дерг хӀун ду билгалдаьккхина? Иза маттаца алар а, дагца бакъдар а, дегӀан меженашца Ӏамал яр а, дика хӀума дича ийман совдолуш хилар, вон хӀума дича ийман оьшуш хилар билгалдаьккхина вайн шариӀато. Цундела вай дика хила болу салафаша, ийман иза бакъдар ду аьлчи, цунах лууш дерг дац шуна муржиичний, я тӀаккха ашӀаричний, царна лууш дерг дац иза. Деккъа цхьа бакъдар царна кхачам хӀур боху дац иза. И иштта ца хилар Ибн Баттаса билгалдаьккхира шен дашехь. Тасдикъ, и бакъдар хӀун ду хьуна аьлчи, маттаца алар, дагца мукъарло дар, дегӀан меженашца Ӏамал яр аьлла. Билгалдаьккхира цо иза. Иштта ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, иншааллаху таӀала, тӀедогӀуш дарсехь вай дийца дуьйр дерш мелла дахлур ду хӀинца. Стагга ийманах араволуш хилар, ислам динах араволуш ца хилар, ширк дичий бай аьлла дош ду цунна. ТӀаккха цо хӀун боху: «ويخرج الرجل من الإيمان إلى الإسلام». Стаг ийман чуьра араволу ислам дине, значит, исламе. То есть, вай ислам ду, ийман ду. Ислам стаг шахӀадат даларца бусулба дин чу вогӀу иза. Цул тӀаьхьа Ӏамал еш, ламаз деш, марха кхобуш, ийман хуьлу цу стагехь. То есть ийман совдолу цунна. Ткъа и совдаьлла долу ийман стаг зина дичи, вахьдо дӀадолу цунна и ийман. И ша совдаьлла долу цунна и ийман. Ислам чохь вуьсу иза. Амма ислам чуьра араволуш вац иза. И ислам чуьра аравоккхуш верг и хӀун ду? И ислам динах аравоккхуш волу хӀуманаш дар ду-кх, ширк, куфр, и тайпа хӀуманаш ду. Ткъа даккхий къиношша аравоккхуш вац иза динах, хавариш ма-аллара. Хавариша даккхий къинош дина волу стаг ийман чуьра, ислам чуьра массанхьа аравоккхуш ву, керставеш ву царах. Ахьлу сунна вал джамаӀас даккхий къинош деш волу стаг, зина деш волу стаг, масалан. Цо зина дичи, ийман дӀадолу цунна, цо ийман вахьдолу цунна, амма бусулба вуьсу цунах. И боху Ибн Баттас, и ду цунна лууш дерг. ولا يخرج من الإسلام, исламера и ара воккхуш вац хьуна, إلا الشرك بالله, Делаца ширк дар вай бай. ТӀаккха эс тӀехь совцар ду вай юха, иншааллахӀ, хӀокху вай севцчехьа, юха дарсехь вай дараз дийна дисахьа, кхидӀа дӀагӀур ду вай. والحمد لله رب العالمين.